A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi mbuo daaih taux Naa^hum da'1 zaang da'3 yiemc mingh taux 11 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ih hnoi ninh mbuo jorm hnyouv muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nyei mienh muoz-doic ih hnoi caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx ninh mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou oc. Ziouv aac, tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc dongh Ziouv oix bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac oix bun yie mbuo ei jienv zoux nyei zien leiz. Tov Ziouv longc yaac dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie ganh buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh yaac bun yie maaih waac haih porv duqv mengh bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei Ging-Sou, liuz haih dorh daaih longc yiem ganh nyei maengc. Laengz zingh Ziouv ih hnoi yie mbuo jiez gorn. Tov Ziouv dorh yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Naa^hum da'1 zaang da'3 mingh taux da'10 yiemc. Oix jiez gorn doqc yiem da'3 taux da'4 ndaangc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ziouv maiv qiex jiez siepv yaac maaih domh qaqv. Haaix dauh dorngc zuiz, Ziouv zungv maiv guangc wuov dauh nyei zuiz. Ziouv nyei jauv yiem domh nziaaux-jieqv caux domh mbiungc nziaaux, mbuonx zoux ninh zaux-ndiev nyei nie-mbung. Ninh hatc koiv koiv ziouc nqaai. Ninh yaac bun diuh diuh ndaaih nqaai nzengc. Mbaa^saan Deic caux Kaa^men Mbong nyei miev nyaux, Le^mbaa^norn nyei miuc-biangh yaac zieqc. Ninh hatc koiv, koiv ziouc nqaai. Ninh yaac bun diuh diuh ndaaih nqaai nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnangv naaiv zoux biux mengh taux ninh nyei hatc maaz. Ninh zoux bun koiv-siqv caux Jor^ndaen Ndaaih nqaai mingh. Naaiv se Tin-Hungh maaih hatc maaz. Mbuo baamh mienh maiv haih hnangv naaic zoux duqv. Mv baac naaiv biux mengh gorngv Tin-Hungh maaih hatc maaz, gunv koiv, gunv ndoqv, gunv ndaaih. Yiem naaic norm deic-bung, Mbaa^saan, Kaa^men caux Le^mbaa^norn benx ndau-touv longx nyei dorngx. Zien nor, Kaa^men se E^saa^nde^lon Horngc. Me^gitc^ndo benx wuov norm domh zingh. Naaiv yaac se yietc norm baamh gen ndau-touv longx nyei dorngx. Da'faanh mbuo mingh baqv bung Le^mbaa^norn, koiv-hlen yiem Mbe^lutv, njiec mingh taux Tailaqv, zuqc baaic huaang nyei zingh. Meih oix buatc nzueic nyei dorngx. Cun-gen hnoi meih oix buatc ndiangx nqoi biangh yaac buatc Le^mbaa^norn gitv sorngh. Naaiv za'gengh longx haic nyei ndau-touv. Haaix nyungc ga'naaiv yaac haih ziangh duqv longx hlo nyei yiem naaic. Naa^hum gorngv taux deic-bung haanz. Yie hiuv dingc se gorngv Meiv Guoqv muangx Tin-Hungh, mbuo ziouc maiv zuqc hnangv jiex daaih mborqv camv nzunc domh jaax. Za'gengh korv-fiqv haic mbuo nyei guoqv maiv mangc taux zinh ndaangc Tin-Hungh siemv zuiz nyei sic. Da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, Domh mbong yiem ninh nyei nza'hmien dongz, fiuv-mbong yaac yuqc nzengc. Yiem ninh nyei nza'hmien ndau-beih zuqc nyanc nyanc nyei, baamh gen zuqc dongz, mienh maanh sin zinx nzengc. Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau, gunv jienv lungh ndiev bun maanc muotc haih yiem jienv nyei Tin-Hungh. Dongh mbong yiem ninh nyei nza'hmien dongz, fiuv-mbong yaac yuqc nzengc. Zeiz nyei naaic se ndau-dongz mbong yaac mbeux cuotv daaih. Meih haih bun Ziouv liuc leiz taux maanc sic, maiv gunv wuom yiemx fai ndau-dongz. Mv baac da'faanh mienh zuqc daic maiv zuqc bun Ziouv liuc leiz, weic zuqc baamh mienh maaih cong-mengh, haih hiuv duqv maiv horpc zuqc zoux biauv nitv fatv wuom, weic zuqc wuom haih yiemx biauv. Mbuo yiem California naamh bung nyei mienh oix zuqc hiuv taux ganh oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz, weic zuqc yiem wuov ndau auv-loc dongz, Tin-Hungh gunv jienv baamh gen. Se gorngv maaih naanc zingh meih yaac maiv haih guaix ninh. Mienh ganh oix zuqc liuc leiz naaiv deix sic. Ninh mbuo maiv horpc zuqc yiem ba'laqc fatv wuom, horpc zuqc yiem wuov leih go wuom. Weic naaiv cingx daaih maiv zuqc wuom yiemx fai maiv zuqc hoic maengc. Naaiv se dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh nyei jauv. Mbuo ziouc hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor longc cong-mengh ziux goux ganh nyei maengc. Naa^hum da'1 zaang da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh qiex jiez, haaix dauh haih yiem duqv? Ninh qiex jiez, haaix dauh haih diev duqv? Ninh nouz haic hnangv njopc domh douz nor. Ninh zungv bun la'bieiv huv muonc nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, baamh mienh hiuv ganh maiv haih hingh baamh gen nyei ziex nyungc sic. Ninh qiex jiez, haaix dauh haih yiem duqv? Ninh qiex jiez, haaix dauh haih diev duqv? Naaiv se naaic Ni^naa^we Mienh. Ninh mbuo maiv laengz zipv Nernh Haic nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv zipv Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, meih ganh ni haih dau naaiv joux waac nyei fai? Se gorngv meih maiv gaengh duqv njoux, nziex meih oix zuqc kaux zoux horpc zoux kuv sic nyei jauv. Meih ganh sienx dingc gorngv meih haih souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei fai? Ninh se cing-nzengc nyei Tin-Hungh, za'gengh nouz haic zuiz. Ndongc haaix ninh oix siemv, meih maiv haih souv jienv ninh nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih, se gorngv meih maiv sienx Tin-Hungh, meih haih souv jienv ninh nyei nza'hmien bun ninh siemv zuiz duqv nyei fai? Ninh qiex jiez, haaix dauh haih yiem duqv? Se gorngv meih maiv maaih Njoux Ziouv, meih se zuiz-mienh. Hnangv naaic, hnangv haaix nor haih souv jienv cing-nzengc Tin-Hungh nyei nza'hmien? Meih hnamv daaih haih zoux duqv nyei fai? Se gorngv maiv maaih Njoux Ziouv, meih zungv maiv haih souv jienv wuov. Yie ganh yaac maiv haih souv jienv Ziouv nyei nza'hmien se gorngv maiv kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv kaux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Sienx kaux Giduc nyei mienh ziouc duqv benx Tin-Hungh hnamv nyei naamh nyouz, cingx daaih haih souv jienv yiem ninh nyei nza'hmien. Naaiv se Naa^hum gorngv taux jienv haic nyei waac. Tin-Hungh oix siemv zuiz, se gorngv ninh maiv zoux nor, ninh se guv guaix haic. Ninh se maiv baengh fim, mv baac weic naaiv Tin-Hungh oix biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, baengh fim nyei leiz yiem siemv zuiz. Mv baac haaix dauh sienx ninh, kaux ninh, ziouc haih souv jienv ninh nyei nza'hmien maiv zuqc dingc zuiz. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv tov Tin-Hungh korv-lienh tengx meih. Ih hnoi se gorngv meih haiz Ziouv nyei kuv fienx, meih corc maiv gaengh sienx Yesu nor, mienh muoz-doic aac, maiv dungx ngaih yaac maiv dungx zuov ziangh hoc, weic zuqc maiv hiuv duqv ziangh hoc taux fatv aqv. Mbuo maiv haih souv jienv Ziouv nyei nza'hmien, dongh mbuo benx zuiz-mienh nyei ziangh hoc, weic zuqc Ging-Sou gorngv Ziouv oix siemv mbuo mienh nyei zuiz, hnangv ninh siemv Ni^naa^we Mienh zoux nyei zuiz. Mv baac meih duqv Tin-Hungh korv-lienh, duqv Tin-Hungh njoux, se weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Naa^hum gorngv taux Tin-Hungh nyei domh hatc maaz. Ziouv yaac qiex jiez wuov zanc Atc^si^lie oix daaih mborqv Yu^ndaa. Naaiv deix waac tengx ninh mbuo sienx dingc Nernh Haic nyei Tin-Hungh oix goux jienv ninh mbuo. Yiem da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv se longx haic. Yiem kouv naanc hnoi ninh zoux kaux duqv wuonv nyei dorngx. Ninh yaac goux ndaauh kaux ninh nyei mienh. Ziouv se longx haic. Yiem kouv naanc hnoi ninh zoux kaux duqv wuonv nyei dorngx. Ninh yaac goux ndaauh kaux ninh nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv benx yietc douc Ging-Sou, benx yietc yiemc Ging-Sou za'gengh longx haic, yaac orn hnyouv bun taux meih caux yie. Ziouv se longx haic. Oix zuqc jangx jienv naaiv. Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh gorngv, oix zuqc dor-ziec Ziouv weic zuqc ninh se longx haic, ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux yietc liuz. Tov bun Ziouv zuoqc nzuonx nyei mienh hnangv naaic nor gorngv. Singx Nzung Sou 104 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc. Se gorngv Ziouv zuoqc nzuonx nyei mienh maiv hnangv naaic gorngv, zungv maiv maaih haaix dauh haih hnangv naaic gorngv. Weic naaiv yie oix gorngv Tin-Hungh longx haic. Naaic se horpc zuqc jangx nyei kuv sic. Yie maiv hiuv meih se haaix dauh, yiem haaix fai hnangv haaix nor. Mv baac yie hiuv Tin-Hungh korv-lienh mienh. Yie hiuv Tin-Hungh korv-lienh meih, oix njoux meih. Se gorngv meih maiv gaengh sienx ninh nor, meih ziouc maiv gaengh duqv njoux. Ninh oix njoux meih, oix tengx meih. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh longx haic, mienh muoz-doic aac. Naaic se Ging-Sou nyei zien leiz. Mbuo nyei maengc se Tin-Hungh korv-lienh hnangv. Naaiv se zien leiz gorngv taux Tin-Hungh longx haic. Yiem kouv naanc nyei hnoi, ninh zoux kaux wuonv nyei dorngx. Meih maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei fai, mienh muoz-doic aac? Ih zanc meih kuonx hnyouv taux haaix nyungc? Meih oix maaih kaux wuonv nyei dorngx. Meih oix maaih kaux wuonv nyei dorngx nyei. Ziouv zoux meih qiemx zuqc kaux wuonv nyei dorngx. Se gorngv ih hnoi meih maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, ih hnoi Ziouv se dongh meih kaux wuonv nyei dorngx wuov dauh Ziouv. Ninh hiuv duqv ndaauh kaux ninh nyei mienh. Maiv gunv lungh ndiev mienh maaih mienh camv haic, Tin-Hungh hiuv duqv sienx kaux ninh nyei mienh. Ninh maiv zuqc maaih computer fiev jienv meih nyei mbuox. Zien nyei nor, ninh zungv hnangv nor fiev meih nyei mbuox njiec ninh nyei hnyouv, fiev meih nyei mbuox njiec Ziouv nyei hnyouv, fiev jienv ninh nyei buoz zaangc orv. Ninh hiuv duqv meih, ninh hiuv duqv kaux ninh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Tin-Hungh hiuv duqv se gorngv meih daaih kaux ninh, haaix dauh daaih kaux ninh nyei mienh ninh hiuv duqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc daaih kaux ninh. Da'betv yiemc Ging-Sou gorngv, Naa^hum da'yietv zaang da'betv yiemc, mv baac ninh oix longc hungh suiv nyiemz bun ninh nyei win-wangv zutc nzengc. Ninh yaac oix zunc ninh nyei win-jaa bieqc hmuangx nyei dorngx. Tin-Hungh longc hungh suiv nyiemz mietc Atc^si^lie. Naaic se wuom yiemx baaic waaic nyei fangx. Mienh sienx gorngv naaiv se dongh Mbaa^mbi^lon zuqc jun-baeng mingh mborqv Ni^naa^we 500 hnyangx ndaangc Giduc cuotv seix wuov zanc. Se se^ec Janx-Gikc nyei ndau wuov cong-mengh mienh za'gengh hiuv duqv jiex daaih nyei sic. Ninh fiev gorngv Mbaa^mbi^lon nyei jun-baeng haih mborqv duqv Ni^naa^we, weic zuqc Taiv-Gitv domh ndaaih yiemx yaac baaic waaic zingh nyei domh njaangh caux hungh dinc nyei gorn-ndoqv. Ninh yaac oix zunh ninh nyei win-jaa bieqc hmuangx nyei dorngx. Naaiv zoux bun yie jangx zuqc Ging-Sou gorngv taux yietc liuz siemv zuiz nyei dorngx. Zuqc mietc nyei mienh mingh yiem hmuangx nyei dorngx gauh camv gorngv taux douz nyei jauv. Liemh Ziouv Yesu mv baac horpc zuqc benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh wuov deix, daaux nzuonx zuqc zunc cuotv ga'nyiec hmuangx nyei dorngx, yiem wuov bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Matv^taai Sou da'betv zaang 12 yiemc, aengx mangc Matv^taai 22 zaang 13 yiemc. Zien douz haih hoic zuqc sin zaangc hnangv, hoic maiv zuqc lingh wuonh. Mv baac laangh fim nyei douz zoux bun mienh liemh zeih hiuv duqv ganh nqemh Giduc, yaac maiv duqv zoux horpc zuqc zoux nyei, se hnamv mangc gaax yietc liuz zuqc mietc hmuangx haic. Meih zungv mangc maiv buatc haih mingh duqv haaix ndau. Hnangv naaic, dorh hmuangx nyei jauv daaih porv mengh deic nyuoqc se gauh longx gauh camv ziex dorh douz daaih porv mengh. Nziex weic meih naaiv se siang-za'eix. Tov meih aengx zaah mangc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux naaiv diuh jauv camv jienv mingh. Tin-Hungh dingc mietc Ni^naa^we yaac ceix kuv fienx bun mienh. Yiem da'juov yiemc, Ging-Sou gorngv, Ni^naa^we Mienh aac, meih mbuo daav haaix nyungc za'eix hoic Ziouv? Ninh oix bun caux ninh doix-dekc wuov deix zuqc mietc nzengc. Win-wangv zungv maiv zuqc njiec da'nyeic nzunc qaqv. Ni^naa^we Mienh aac, meih mbuo daav haaix nyungc za'eix hoic Ziouv? Naa^hum naaic Atc^si^lie Mienh, ninh mbuo oix mingh mborqv I^saa^laa^en Mienh. Maaih dauh fin-saeng heuc Doctor Charlie Finberg gorngv hnangv naaiv, yaac oix hiuv gorngv meih haih caux I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh doix-dekc fai? Ninh oix bun caux ninh doix-dekc wuov deix zuqc mietc nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaic ninh se oix mietc nqoi Atc^si^lie. Da'faanh meih doqc I^saa^yaa 37 zaang, meih oix gauh mengh baeqc, buatc za'gengh maaih sic cuotv daaih doix jienv naaiv douc Ging-Sou gorngv nyei waac. Win-wangv zungv maiv duqv njiec da'nyeic nzunc qaqv. Ni^naa^we aengx maiv haih maaih qangx, weic zuqc benx ninh mbuo nqa'haav laai wuov nzunc ninh mbuo zoux jiex ndaangc mi'aqv. Naaiv maiv zeiz Tin-Hungh aengx maiv haih korv-lienh mienh. Tin-Hungh maiv haih korv-lienh meih maiv zeiz, mv baac meih ganh hnyouv ngaengc mingh taux maiv haih goiv hnyouv nzuonx nyei dorngx aqv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh bun mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naa^hum da'1 zaang da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo se hnangv nqimv mbiorngz, yaac hnangv hopv diuv nquin nyei mienh, yaac hnangv mbiauh nqaauv nqaai, oix zuqc buov qui nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih mbuo se hnangv nqimv mbiorngz. Naaiv m'nziex gorngv taux Atc^si^lie nyei jun-baengh, ninh mbuo za'gengh haih mbaih longx doic. Mienh maiv haih borngz mborqv bieqc mingh duqv, weic zuqc naaiv deix Atc^si^lie baeng za'gengh henv haic. Yaac hnangv hopv diuv nquin nyei mienh, yaac hnangv mbiauh nqaauv nqaai, oix zuqc buov qui nzengc. Tin-Hungh oix mietc nzengc ninh mbuo. Yiem I^saa^yaa 37 zaang 36 taux 37 yiemc, mbuo buatc cuotv sic daaih doix naaiv deix douc daaih gorngv nyei waac. Yie oix mbuox naaiv diuh lengc jeiv ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh, meih corc lunx cong-mengh camv, haih lorz wuom zaang fai kungx oix hopv diuv buov in-mbiaatc, baqv in-baeqc lo haaix. Naa^hum gorngv maaih hnoi meih oix hnangv diuv nquin mienh, maiv haih dingc hnyouv zoux haaix nyungc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo nyei hnyouv hnamv naaiv deix jauv, lorz naaiv deix jauv zoux nor, oix zuqc tov Ziouv korv-lienh. Maaih hnoi meih maiv haih nzuonx lorz Ziouv. Naa^hum daaih caux jienv ganh dauh faix nyei douc waac mienh kuinx mienh taux Tin-Hungh gunv jienv nyei jauv. Ninh maaih ziangx za'eix weic mouz dauh mienh caux mouz norm deic-bung. Ninh baengh fim yaac zoux longx nyei siemv mienh nyei guoqv. Ninh benx korv-lienh mienh nyei Tin-Hungh, hnamv haic gengh sienx ninh nyei mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv, Giduc siev ninh ganh nyei maengc daaih weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'2 yiemc. Mienh muoz-doic, Giduc siev ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Baamh mienh zuqc mietc laaix benx zuiz-mienh, mv baac laengz zipv Tin-Hungh nyei njoux en ziouc duqv njoux. Tin-Hungh cingx oix zipv ninh nyei mienh nzuonx daaih lorz ninh. Naa^hum oix gorngv hniev nyei, Tin-Hungh siemv Ni^naa^we. Ninh baengh fim yaac zoux horpc. Ninh se korv-lienh mienh nyei Tin-Hungh, siemv zuiz biux mengh taux ninh nyei hnamv. Weic mbuo naaiv za'gengh aqc duqv mengh baeqc, maiv gunv hnangv haaix nor yaac zien nyei. Naa^hum da'1 zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Maaih dauh yiem Ni^naa^we cuotv daaih. Ninh hnamv cuotv orqv nyei za'eix zoux bun Ziouv, kungx hnamv cuotv zoux waaic nyei za'eix hnangv. Naa^hum gorngv Atc^si^lie nyei jun-baeng daaih mborqv Yu^ndaa. Porv mengh Ging-Sou nyei fin-saeng lomh nzoih buatc maaih dauh kungx hnamv cuotv zoux waaic nyei za'eix hnangv, se Atc^si^lie nyei hungh, Se^naa^ke^lipc, dorh jun-baeng daaih mborqv Yu^ndaa. Hnangv yiem Da'nyeic Hungh Douh 18, 19 zaang, Da'nyeic Zunh Doic Douh 32 zaang, caux I^saa^yaa 36, 37 zaang fiev jienv wuov. Tin-Hungh gorngv buo nzunc mi'aqv. Mbuo yaac zuqc dingh zuqc mangc yaac muangx ninh gorngv nzunc zungv horpc zuqc gaux haic aqv. Da'faanh ninh gorngv i nzunc se biux mengh gengh jienv haic aqv. Mv baac ninh gorngv buo nzunc nor, meih oix zuqc hiuv jienv jiex mi'aqv. Jiex ziangh hoc aqv, oix zuqc dingc zuiz aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh maengc, Ziouv hnamv mbuo, kuinx mbuo yietc i buo nzunc. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv ngaengc, mbuo za'gengh oix zuqc dingc zuiz. Naa^hum gorngv taux dauh kungx hnamv cuotv zoux waaic nyei jauv caux mborqv Ye^lu^saa^lem nyei za'eix. Mbuo doqc fiev jiez daaih nyei jauv ziouc hiuv duqv Se^naa^ke^lipv hatc Lapv^qaa^ke dorh jun-baeng mingh mborqv Ye^lu^saa^lem. Lapv^qaa^ke gorngv ki He^se^ki^yaa, Yu^ndaa nyei hungh. Weic naaiv He^se^ki^yaa ziouc gamh nziex haic. Mv baac ninh bieqc mingh singx dinc daux gaux jouh Tin-Hungh. I^saa^yaa douc waac mienh mingh mbuox ninh gorngv, Lapv^qaa^ke maiv haih duqv buonv yietc nzitv forng bieqc Ye^lu^saa^lem. Hnamv nyei mienh muoz-doic, wuov zanc Atc^si^lie yaac oix zuqc caux I^yipv mborqv jaax. Se^naa^ke^lipv yaac qiemx zuqc baeng mingh tengx jienv mborqv I^yipv. Daaih mborqv Yu^ndaa nyei jun-baeng ziouc oix zuqc tuix nzuonx nzengc. Liuz Tin-Hungh ganh yaac mietc nqoi Atc^si^lie nyei jun-baeng. Yu^ndaa gamh nziex haic weic zuqc Atc^si^lie caangv baqv bung guoqv mingh zoux nouh. Ninh mbuo za'gengh zoux doqc haic. Mv baac Tin-Hungh goux jienv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei buoz, Tin-Hungh nyei qaqv haih goux nzie jienv sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx ziux goux jienv mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, hnangv Ziouv ziux goux ninh nyei mienh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv yiem Naa^hum da'yietv zaang da'faam mingh taux da'ziepc yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv ziux goux yaac korv-lienh mbuo, bun mbuo sienx kaux, sienx wuonv taux Ziouv aengx daaih. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo, oix bun yie mbuo nitv fatv yaac kaux meih. Maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv Ziouv dingc zuiz nyei hnoi. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih oix zuqc sienx kaux meih, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc haih nitv fatv Tin-Hungh, bun Ziouv goux jienv ziux goux ninh mbuo nyei maengc taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix zien leiz. Tov Ziouv ceix yie mbuo nyei sienx fim jiex souv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, benx gorn-ndoqv bun taux yie mbuo nyei lingh wuonh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi yie mbuo dingh njiec mbuo naaiv. Tov Ziouv caux dongh yiem. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac caux dongh yiem oc. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, Shalom. Ziouv, meih ganh bun nzengc yie, meih bun ziangh maengc, meih bun yie maaih qiex, yietc zungv yie maaih. Ziouv, meih ganh bun nzengc yie. Yie hnangv haaix nor la'kuqv meih nyei hnamv, meih ganh daaih njoux yie. Yietc zungv dongh yie maaih, yie oix bun Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.